hakka pihta. Okei, ühesõnaga, Sandersonist pidi rääkima algselt Sash. Ma ei ole päris kindel, miks sa seda rääkima pidi. Niimoodi, et kui keegi oskab mulle öelda, mis oli selle algse sõnavõttu nagu põhjus või eksisteerimise alustala, siis keegi võib mulle öelda. Et tägiselt ma saan nagu nii-öelda ootused ühlustada. Järgmine kord ütleb, kas oli hästi või halvasti. Loodetavasti, et ta vaatab se... Hei, Sash! Ta vaatab selle üle ja noh, nagu ma ütlesin, kui ma tõllast teeb, näeb ta palju parem fotogeeniliselt välja kui mina, aga ma olen kõvema häälega. Niimoodi, et see on nagu selline 50-50 värk. 50-60. Jah, isegi 60-60 võib-olla. Et miks pärast mina esinen Sashi asemel? Põhjus on see, et iga kord, kui meil on nagu see, iga kuu kolmas reede, mis toimub Tallinnas, siis alati on kaks venda, kes kõik jauravad kõik tema... Sandersonist üks on mina ja teine on siis kõik tema härahoja, kes istub seal. Ja kuna me oleme lugenud enamas raamatutest läbi ja siis nii peab, kui ta sai selgeks, et ta ei kavatse seda tulla või et ta lihtsalt ei olnud viitsinud ette valmistada, ma ei tea, mis te põhjus oli. Siis ütlete, ole jaa, esine minu asema, mõtlesin, et okei. Ja nüüd ma siin olen. Et tegelikult ma arvan, et selle fundamentaalne põhjus on see, et umbes viimase aasta või paari jooksul on ilmunud kokku vist 5 Sandersoni raamatut eesti keeles. Need Reconers, eks siis, mis on nüüd eesti keele, mis ta kätte maksed. Ma olen kaksid eesti keeles lugema, aga kinnis keeles. Aga ma kiiresti sirvisin Apollo poe läbi ja seal oli nimeks oli Reconers kuule kätte maksed. Kes seal kirjastus? Pits. Okei, sikkene imelik. Ei ole imelik, see on lisna kvaliteet teamise noortekirjandusele suunatud kirjastus. Sellega on oluline mõista, et sama nii-öelda see kättemaksed ja teine raamat, samuti mis on nüüd eesti keeles ilmunud, mille nimi oli millegi pärast taevasse lend. See sari, mis sa teed, mulle leedid kokku 4 sarjana, see millest on ilmunud eesti keeles 2 tükki, 2 tuleb veel, õigemini pole ka inglise keeles ilmunud, nii et sellega on väga tore lugu. Tõenäoliselt saame kolmanda ja neljanda raamatu ligilähetused sellega, mille nad inglise keeles ilmuvad. Need on Young Adult, ehk siis noorte kirjanduses. Küll on kirja määra kõik. See on Reconersite puhul, ehk kättemaksite puhul pole siin nii väga tuntav, aga see on kindlasti tuntav taevase lennu puhul, eriti aluses. Ma ei tea, kes on lugenud. See on ilmselt tähele panud, et see on mõeldud põhimõtteliselt inimestele, kes suve hakku veel 16 täist pole saanud. Sest kui sa juba 16 täist saad, sul on hoopis teise tuvid. Ja või siis need, kes on nagu hilisküpsed. Nagu makke. Et ma jõuame nende juurde tagasi. Ma tegelikult tahaks alustada selles mõttes algusest, et see on nagu põhjus, miks pärast ma arvan, et see kogu see üritus on elu kutsutud. Ma seda arvan. Sash mulle ei öelnud, et see tõukas mind tanki. Aga hakkame Sandersonist pihta. Sanderson on selles mõttes huvitav kirjanik, et läbi aegade tegivad mingid kirjanikud, mis ühte või teistmoodi jäävad meelda. Nendel on oma nimi. Ja need nimed, noh, on umbes nagu Isaac Asimov või kõdima Heinlein või you name it, kõdima Ellison näiteks Harry Harrison, on üksikud nimed, et iga aeg ilmub nagu sadu, võib-olla tuhandeid kirjalike, iga nagu ajahetkel on, kes kirjutavad oma raamatuid, aga tegelikult jäävad nagu pinna peale ainult üksikud. Ja Sanderson on igasuguse kahtlusel üks sendest meestest. Ta on omamoodi hübriid kahest kirjanikust. Ta on hübriid Kevin Andersonist, kes oli, ma ei tea, kes teab kirjaniku. Kevin Anderson on kirjanik, kes toodakult ämmastavast koguses paska.
aga ta on konsistentne, et kogu aeg toodab ja see on nagu selgus, et see on kirjaniku puhul üks kõige tähtsam võime toota konsistentselt kraami. Ja teile on pidevalt. Pidevalt. Nagu iga aasta, iga kogu aeg reliisida midagi. Ja teine. Ja siis ma ei teagi kohe, mis võtta. Võtame näiteks juba George R. R. Martini, kes on nagu teine äärmus. Ta suudab nagu kirjutada lugusi, mis haaravad lugejad, ja, aga erinevalt Martinist suudab ta teha regulaarselt, mitte niimoodi saa, et no, saa vist maha. Kes oli siis nüüd? Vat. Kes see nimi oli siis? George Martin. George R. R. Martin. See ei tooda üldse midagi. No, täpselt, aga ta tuudab tekitada maailmu ja mis on loetavad, põlevad ja mis ja, nagu... Ta ei tee siis rohkem ainult, jah? No, jah. Kui ta nüüd nagu teed hübriidi, sõukse unholy nagu sõukse combination. Keeli nädalik, kes tuudab sitta, aga see teeb ta regulaarselt. Ja Martin, kes teeb seda nagu kvaliteetse kraami, aga umbes ta on kord aastakümne kohta üks raamat. Siis põhimõtteliselt on Sanderson üks endast autoritest, kes suudab regulaarselt toota. Ta esimene raamat ilmus aastal 2005, praegu on 2021, ta on avaldatud üle 30 raamatu selle ajaksul. Mis on päris hästi. Ja rääkimata veel lühilugudest, koomiksitest, ta peab ka kahte podcasti näiteks. Tal on oma ettevõtte näiteks nimega Dragon Steel LLC, mis siis kõidima tema nagu mingit ettevõttes. Ta on põhimõtteliselt inimene, kes on omoodi nagu king. Ta on muutub brändiks. Aga kas tal on äkki persvaid sulased, mis kirjutatakse? Ma mõtlesin selle peale veel mitte, aga tõenäoliselt varsti on. Küsimus see, kas on lugejas kui korendus? On. Ta on, ta on tegelikult... Ta on mida loesi, kuidugi on see okei. Aga ta on regulaarselt iga kord, kui tema arvamat ilmu püstub, ta jälle mingisuguse bestseller listi nagu otsas. Ja oli üks kord, kus tal oli oma bestsellerite tipust kolme raamatuga. Selle mõttes, et ta mitte ühe, kahe vaid kolmega. Põhimõtteliselt on nagu see, et ma... Ma võin pärast näidata ühte ka juba seda Epic Rap Battles. Ta on just nagu tunne kirjeldada mingi Barbara Cartman. Tead, ta on parem. Aga mõte on, jah, mõte on õige. Selle mõttes, et ta on oma sihtgrupp, ta on oma lugejaskond. Ja ta on kahtlemata... Tema nagu selle mõttes... Ja tasub ka mainida seda, et tegelikult tal on mitu lugejaskonda, sellepärast, et mitmes tema raamatud on väga erinevates žanrites ja ta tunneb erinevate žanrite lugejaskonda väga filigraanselt. Tema suures plaanis tema lugejaskond jaguneb kaheks. Üks on siis nagu täiskasvanud ja teine on Young Adult. Ja ta nagu Young Adultis on ta nagu Reign Supreme mõnes mõttes. Selles mõttes, et kui me vaatame nüüd nagu lähimineviku tagasi, siis kõigi Young Adultis, kes on need põhitegijad? Twilight on, ja siis on ilutari Maze Runner, mida ma ise pole lugenud. Ja Mortal Instruments. Ja. Aga Sanderson on kuidagi suutud ennast 15 aastaga töötada üles sellesse punkti, kus edasi on, noh, põhimõtteliselt peab ainult säilitama positsiooni, ta ei pea nagu tootma midagi juurde. Sest erinevalt näiteks ma see Meier, kes kirjutas selle Twilighti, kas ei üldse, mida ta, kuidas, huvitava kombel on mõlemad mormoonid, et kas keegi on, kui paljud veel on kirjutanud? Keha keelikus rohkem ei planeeda. Ootamatu võimalus, et see ei ole. Nagu ma ütlesin, Sanderson oli esimene raamat ilmus 2005, see oli Elantris,
ja praegselt üle poole peal raamatut treenib valmis. See on nagu tegelikult on konsisteerselt. Iga aasta vähemalt 2 või 3. Muide, kui ta esimene raamat ilmus, oli ta kirjutanud sahtlase 12 raamatut. Niimoodi, et tegelikult osaliselt ta muidugi nagu libistab vanast rahvast, eks ole, eks siis kirjutab oma olemasolevad raamatid ümber. See muide kohati paistab tema kirjandusest välja, näiteks tema teie raamat, mis oli siis no võin tulistada praegu tegelikult palju puudab, ma ei tea oma märkmeid vaatama, aga ma liitsin. Et teie raamat, mis oli siis Elantrisel järgnes, oli tegelikult Mistborni esimene raamat. See oli siis... Final Empire. Mida? Final Empire. See oli tegelikult, ta oli kirjutanud umbes 10 aastat varem, kui ta oli mingi ülikoolis, sest kui 2000... see... Sanderson sündis 19. detsembril 1975. Eks siis ta on 45 aastane põlenud ja eks siis sellest on ta 15 aastat olnud nagu kirjanik niimoodi, et ta esimene raamat ilmus 30-aastaselt ja nagu selleks, et saada 12 raamatut selleks hetkeks täis, kui ta esimesel avaldas pida nagu siis treima nagu 12 tükki tahtlisse, pida seda nagu, ma ei tea, 24-20, ühesõnaga ülikoolis kirjutas. Ta nagu selle mõttes legendaarne oli see, et ta ma arvan, et kui nüüd tuleb üks asja kaalast ära saada, see on see, et ta oli mormoon. Mormoon on nagu, ma ei tea, kes teha, kes mormoonid üldse. Mormoonid on vahvad sellid, eks ole. Mormoonid on põhimõtteliselt, kes on luge, kas keegi teist on lugenud ka mormoonid raamatud? See on põhimõtteliselt kõige puhas ulme. Ma võin nagu lühidalt rääkida, mida sa räägid mormoonid raamatud. Aga vilets. Jaa, et aga ta kirjutud ammu ka 2 aastat tagasi. Kui sa vaatad näiteks Jules Verne'i ja vaatad näiteks Kredi Wells, eks ole, siis on nagu umbes samal on paar nendega, isegi võibolla varem ei saa. Niimoodi, et tegelikult räägib mormoonide raamat on põhimõtteliselt Kredi õuvaruse top ulme. Ta räägib selle, et kuidas Kredi ma enne Kristust mingisugune, ma ei tea, 500 magluupi puudalt tulistel. Kivasid Eestid juudid valmis igavase pirakka laeva ja kivasid sellega Ameerikasse. Ja siis tegid sinna oma Kredi ma Ma nii-öelda impeeriumi, et olid 2 kampa, teksid nefid ja vist, laabanid vist olid teised. Enneks loomale sõksima, siis mingi rekkel sündis kusagil, tema vanal mandril sündis Jeesus. See võttis kätte, heitis hinge ja siis kui ta suri, siis ta ilmutas ennast nendele Ameerika juutidele ja need siis tema satsilest ilmutuse ja umbes tema 500 aastat elasid kõdi rahus ja ligimõles armastuses. Siis läksid uusku maal tülli. Mida? Oli ta valgel või? Beats me, kõdi maal. Kõverati niimoodi. Aga niimoodi kõver olla küll. See jätkub. Nad olid elasid harmooniad kohalik elanikega, kes olid teavasti chillid okei tüübid. Ja siis oli see asi, et mingil hetkel hakkas endale sugu nagu kokkuklennast tõmbama. Ja see asi nagu mees nagu mormon kirjutas raamat. Ta kirjutas selle puhtast kullast tahvlitele. Ja matis selle maha, mis hiljem kuumööva varsti, aga õigime tema maatus seda kuhugi, aga matis tema poeg, kellel I shit you not, nimi oli Moron. Ja see on Moron, matis seda kuulab tablid maha. See Moron books, jah? Tee kui tee. Morma kirjutas sellega tema põlema. Mitte keegi kirkas, kui nii ta... Moron võttis selle maha, mis hiljem tuli välja, oli umbes 5 miili kaugusel mormoonide usuvoolu asutaja Joseph Smithi kodukohast. Konviinjati. See läpakasendise osas. Ühesõnaga, me puhtas kuulas tablitele ja siis kõrgima Joseph Smith umbes 200 aastat tagasi tegelikult see usuvool umbes 200 aastat tagasi. Tahtsia kutsin ümber, sest me ei olnud valmis. Mulle pronto on nii kiinus, kui sa ikka ei klarjus. Ja sa näed üleva teki, input C. Nii, ühesõnaga, tuudid, sest kui tema moron matis oma kulla uniku maha ja siis kui tema mõõtas kõigest mingisugune, ma ei tea, 1000 aastat kopikatega, 1600? Ei. 1300 aastat umbes.
siis kaevas välja siuke mees nagu Joseph Smith kaevas selle välja ja teatas, et tema saanud jumaliku ilmutuse ja et tegelikult ta teab, kuidas tema tõeline ristius välja näeb. Ja sellest tekis on olemas. Ja sellest tekiski see, ma ei kusel see ei tea, vaata. Ei, need tahvlid esitleti talle ingli pool ja siis nad viidi ära. Ja. Aga põhimõtteliselt tean, nende tahvliste sisu oli umbes nagu, nagu Jeesus Kristus 10 aastat hiljem. Best of põhimõtteliselt. Best of Jeesus Kristus, ehk siis Jeesus 7 Ameerikas ja meid oli palju. Ma soovitan siis raamat, et see on kick-ass raamat, aga see tasub lugemist, see on nagu, noh, ja kui te küsite, miks on ulmekirjanik hulgas niivõrd palju hormoone, siis kind of nagu vaatab sellele küsimusele. Best of, see on nagu learning from the best. Kui sa nagu oled kõige hormoon ja sa ulmete kirjuta, siis on tul kõige murdud mingisuguse olulise elusi. Aju näiteks pooleks. Ja Joseph Smith saatis ingel unenäos nende kuldsete tahvlite asukoha. Ta läks, tutvus nendega ja sai vakustatud, aga siis need tahvlid kadusid. Ja haihtusid. Jaa. Aga ta kirjutas... Jaa. Et ta kirjutas selle ümber, paperi peale kiiresti. Ta täpselt nii palju aega oli, et ta on napist ümber kirjutada. Ja haadus selle kui mormooni raamatu. Ja see nimi on, see oli eesti keeles ilmutatud 4 korda. Tuleb välja 4 trükki. Kui sellest kui hakkasin vaatama PDF-i, PDF oli 800 lehte. See oli fucking kõige tema grafoman. See ikkes igalest seal mormon. Andersoni see enam ei räägi. See on seotud Andersoniga paljuski sellepärast, et kui sa näiteks võrdad Andersoni teise mormooni, kes on siis Orson Scott Card, neil on hulk ühiselt jooni. Aga ma tulen kohe seal tagasi. Ma sellepärast räägin, et Kedima, et see on nagu see klassikaline ütlus, et kui sa elad minevikuta, pole sul ka tuleviku. Eks siis, kui sa teada, miks sellel see sükkas kraami kirjutab, kuidas ta kirjutab ja mis on ta nagu siuke eksisteerimise nagu vorm, siis ta on ikkagi nagu raju mormoon, et siin ei ole mingit küsimus ka. Et see kajastub läbi selle, tema olemus kajastub läbi selle, et ta on mormoon. Eks siis, kui sa nagu tead, kes on mormoon, põhimõtteliselt teadki, kuidas ta nagu mõtleb. See on nagu see mõttes nagu mugav, sest kui nii väga paljude kirjalike puhul. Kui sa tead, kes on mormoon, siis sa oskad Sandersoni kirjutada. Sa oskad kirjutada, põhimõtteliselt saad aru, kui sa loed ta raamatu, et saad aru, miks ta nii kirjutab. Ja noh, tulles mormoon tõttu tagasi, eks ole, siis kõdi ma tüüp tegi usun. Jordan oli ka mormoon. Kes? Jordan. Ei. Sanderson kirjutas ju tema lõpuraamatud. Jaa, ja kuidas see seotud on? Lõpuraamatud ja see oli üli tähtis äriline otsus, sellepärast, et see avas talle täiskasvanute turu. Jep. Jah. Ja mina avasin selle, kõdi ma Sandersoni võinud tõnu sellele. Ehk siis see avas täiskasvanud. See avas täiskasvanud. Ma olin selle ikkagi juba täiskasvanud. Ja, et niimoodi, et see oli... Ja nüüd ma küsusin ainult mingit väikekirjad. Et tegelikult mitte päris. Aga see, et ta suutis ennast nagu Robert Jordani vankri taha võtta, see tema Mistborni, mis on pigem nagu täiskasvanud tegelikendus, tõstis rohkem kaardile. Ja tema Young Adult Crown või noortekirjandus, see oli niigi fucking awesome. Jah. No, mitte päris tegelikult. Kas Alcatrazi see ei ole? Ma ei ole, kui sa Alcatrazi lugenud niimoodi, et kuidas ka kommenteerida. Ma esines nii-öelda võtsin ja siis nagu... Võib-olla ma olin nagu, tegin hea valiku. Aga et... See on sündinu Eesti keeles ka tuleb või? Mida siis? Mistborn. Mistborn, ma arvan, et see paratamatult ilmub, sellepärast, et... Küll lähtnud vaja. See ilmub parem ilm launi. Sest kui te mõtlesin, kui Sanderson on tegelikult üks nendest autoritest, kellest ei saa üle ega ümber. Ta on tänapäeval nagu autorit, kes oleks nagu väärt nagu mingisugust, just nimelt nagu nime poolest. On vähe. Enamasti treitakse mingisugust kraami ja siis kui liigutakse edasi. Aga Sanderson, kes on nagu selline... Ta suutub kuidagi oma nime töötada üles, ta on nagu nimi kui bränd, on hästi kõva.
ja muutub kõvemaks , selles mõttes , et ta on nagu saavutanud oma nagu sihukese mingisuguse . no kui isegi kants loeb juba , siis ei ole midagi öelda . nojah . see ei ole nagu sellega seotud , et seal on nagu , on teatud nimekujundid , mis müüvad paremini . alati on võimalik . see nimekujundist , kui me vaatame näiteks käidima . no king kõlab jumala hästi . king kõlab hästi , aga näiteks käidima , noh vaata see . Kes kirjutas selle kuradi ma palgamõtsuke õpilane , see oli Robin Hood , Robin Hood , oota , ma nüüd räägin , miks pärast Robin Hood valis oma nime , nagu ta valis . ta tegelikult , tema päris nimi on Megan Lindholm , Lindholm . ta arvas , et kuradi ma , et naised ei müü hästi ja see nimi ei kõla nagu atraktiivselt . ja siis ta valis oma nime , mis oleks nagu neutraalne . ei , Robin on , ei ole päris kindel , et kumb ta on , seepärast et Robin võib olla nagu Aleks , eks ole , et Aleks võib olla , Aleksandra võib olla ka Aleksander . Robin Hood . ümber praegu nagu Inglismaa legendid . ja Robin Hood . ja laias laastus on jah , Robin on nimi , mis võib olla nii mehe kui naise nimi . ja sellepärast ta valis nagu nime , mis on sihuke neutraalne ja kõlab pealegi hästi , sest kui Megan Lindholm noh , näiteks on seal mingi suvaline Rootsi nimi kõlab näiteks . ja on õhus . Robin Hood oli hästi valitud nimi , lood on täitsa adekvaatsed , mitte küll nagu kui totaalne tipp , aga kindlasti mitte mingi sitt , ta on ikkagi üle keskmise , minu vaatamist . ta mõnes mõttes selle koha pealt võrrelda nagu Sandersoniga , kes on tõesti samamoodi , ta ei tooda nagu , ta ei kunagi ei hakkagi tootma nagu absoluutset tippu  aga ta on alati see , kes teeb üle keskmise , kes toodab nagu sihukest kirjandust , mida on meeldiv lugeda . mitte midagi sihukest , tema aju murdvat , aga see-eest nagu noh , ma ei saa kurta . ja kui ilmub uus raamat , ma automaatselt kuradi , ma kindlasti vaatan , osta sellele . siis ta on . nimi müüb . sest minu jaoks nimi müüb . ma pean selle nime adekvaatseks nimeks ja . siis , kui sa , no ma sain aru , et sa kõiki ei ole Sanderit lugenud , et selgus , et ta on . mul on veel ruumi jah , 30 raamatut ei ole läbi lugenud , ma loen ka muid raamatuid , sest mul on muidu oleks nagu monokultuur . et ma üritan siiski natukene nagu ennast lahti seal hoida , et lugeda ka muid kirjanikke . aga ma olen seisukohal , et Sanderson on , ta nagu peaks olema nagu ulmekirjanduse huviliste jaoks , eriti just , kes huvitab fantasy peaks olema nagu sihuke must have , vähemasti paar raamatut võiks läbi lugeda . Eesti keeles on , ma ütlesin , eesti keeles ilmub praegu hetkel . aga tuleme nüüd tagasi selle juurde , et Sandersoni kirjandus , nagu ma ennem rääkisin , siin jutuks tuli vahepeal , on see , et Sandersonil on tegelikult raamatud jagunevad suures plaanis kahte nagu kategooriasse . üks on täiskasvanute raamat , mis on enamasti , tal on sihuke omamoodi sari nagu Kosmeer , Kosmeer nagu see on nagu sihuke ühendatud universum , veidike nagu MCU on Marveli maailmas . ehk siis , mis ongi see Marvel Cinematic Universe . et see põhimõtteliselt katab , see on üks negatiivne külg on selles , sest teatavasti Cinematic Universe'iga on sihuke tore lugu , et ma ei saa enam nagu vaadata ühte filmi , sellepärast et noh , ma pean olema 10 enne vaadanud ja see omakorda avab uksed kõige 5-le või 6-le järgmisele . ja kui jätad ühe vahele , siis on nagu hädamajas . et Sanderson on öelnud selle kohta , et tema eesmärk on kirjutada raamatut niimoodi , et need on küll ühisosa , katus , aga raamatud oleksid kõik eraldi loetavad . et see on tema nagu eesmärk ja asjade algus ja lõpp . ja teine osa , mis tal on siis nagu noh , mitte Kosmeeri lood , eks ole , kes on siis vastavalt Young Adult enamasti . ma tõmban nagu praegu oma spikri välja , sest nüüd lõpuks ometi mul on seda vaja . siin on nagu , ma olen praegu pandud kirja , et mis on nagu need raamatud , mis ta on kirjutanud väljapoole Kosmeeri  siis noh , ennem me rääkisime , see Wheel of Time , see on see , millega ta mul radarisse sõitis . ja mis on nagu see , mis ta tegelikult nagu kuulsaks tegi , sest tema Robert Jordan heitis hinge enne , kui ta oli oma sarja lõpuni kirjutanud ja siis tema , kuna tema lesk nii-öelda oli seda , mis pole lugenud , oli vaimustuses ja küsib , kuidas
tagant äkki lõpuni kirjutada, okei. Ja see oli nagu kõige targem maailmaseks tegu, mis te üldse sai teha. No eks siis üle sõnaga, ta pidi enne võib-olla vähemast mingi määra kohtud olema. Jah, sest ta oli selles hetkel ilmult neil raamatud. Kolm, neli, kolm igal. Jordanil oli vist 12 raamatud, mis ta ise kirjutas ja Sanders kirjutas kolm raamatud. Jordan on kirjutanud ka näiteks Konali raamatud. Tal on nagu hulk kuid raamatud veel. Ei mõtled ajal, et ta oli 12 raamatud. Sellest, et Jordan on selles mõttes Tavur, sul on kindlasti veelis, kui ei vaja tema korral. Ta on nagu tööd, kui oli ikka nagu lõuksi tüüpi tale. Kui ta vene keeles on ilmus tõenäoliselt, ma lugen. Ta on nagu, ma ei tea, kas ta on vene keeles, aga tõenäoliselt on. See pärast venelaste toorsi konali lugusid nagu Vändas sa arvab. Ühesõnaga, Jordan on kirjutanud minu teada kolm konali raamatut. Kas mõned pealkirjad ütled? Ei. Et just eile nagu otsutas kirjutada oma selle Magnum Opuse, ehk siis käidi ma Wheel of Time'i ja siis ta võttis kätte heitis hinge, sest ta suhtes oma mingi tõve hankida vahepeal. Tema teine nagu tuntud sari on, kes on mänginud mobiilimängija, see teab siit, kes mänginud Infinity Blade. Ta on kirjutanud kaks raamatut selle, selle maailma nii-öelda nagu tie-in'ina. Erinevalt kui Sandersonis, kes muidugi kirjutab ka erinevate teiste maailmade lugusi, on need kaks lugu täitsa osakavasti loetavad. Tal on olemas sari nimega Legion. Legion on pull asi sellepärast, et Legioniga ta oli kokkulepe, et teaks nagu, noh, film sellest. Sa mõtled, seda sari oli see algas nagu õudukas ja lõppes nagu tavaline kangelaste sari. Ei, see on nagu see, mis keeras selle perse. Just nii olas ka. Et lugu oli selles, et juba, see leping kukkus läbi sellepärast, et ta oli juba nagu tüübid juba töötasid selle nagu käsikirja kallal, mis tuli täpselt sama nimega, hoopis teine sari välja. Ja kus oli nagu väga vähe ühist. Ja siis osutati, et... Kui, hilja oli see hetkel juba. Ta oli raamatul ilmunud. Sest see Legion on tegelikult MCU mingisugune asjad. Asjapurg. Ja tema raamat on veidike sarnane. See Legion räägib tüübist, kes on nagu geniaalne tegelane, kes küdi mingil hetkel läheb nii targaks, et ta katus sõidab ära ja siis ta sisemiselt lõus nagu laguneb erinevateks tegelasteks. Ehk siis küdi ma Ta on kisa ainult selle vahega, et on teadlik oma olemusest. Ja tal on nagu erinevad tegelased, kuhu sisse ta paigutanud kõik oma nagu selle nagu valdkonna teadmised. Näiteks tal on selline asi, et ta ei suuda nagu peenutada asja, aga tema alter ego vabalt. Näiteks tal oli vaja mingit ühe tüübi nagu eriala oli see, et ta oskas nagu keeli. Ja ta oli suhtis lühikese ajaga omandada suvalise keele. Ja siis ta jätis oma see alter ego maandama ja see tuli tagasi ütles, et kõrgi vaad nii, mul on kõige raama keel selge. Ehk siis tal on väga sellised, ütleme, et see on väga põnev, nagu mulle eriti esimene raamat meeldis. Kusalt seal oli see, et tüübid leisid nagu fotoaparaati, millega oli võimalik mineviku pildistada. Ei ta nagu kumbes krutis, nagu, kui sa lähed õigesse kohta, paned kaamera, krutid nagu õige aja peale. Ja siis kõdi loomulikult läksid ma Jerusalema oli vaja tohutult vaja Jeesus pildistada ja selfit teha. See on esimene raamat, kes pihta. See on nagu täitsa äge selles mõttes, et ma soovitan seda lugeda. Esimene Legion raamat on hea, teine kolmas on okei, aga kui öeldi ma esimene tõesti jää. Siis on meil Alcatraz, millest me enam rääkisime. See on, ma ei oska, ma isegi tahan kommenteerida. See on konkreetselt laste raamat. Ei ole minu tassik kõige. Nimega Alcatraz, laste raamat. Just. See on nagu Alcatraz and Evil Librarians. No midagi võrati. Sõksid kõige jamule teed. See on kindlasti ilge põnev ja puha, aga ei ole minu tassik kõige. Küll on... Selles mõttes oli raamatus tõest tava põhjendatud üks sellises nime. Seda küll, aga Darren Shan ja muud juhus tegelased, ma on üksi raamatud samale siis grupile tunduvad parem. Küll, aga on huvitav, ma pole seda kaks lugenud, aga mul on ta ilgelt shopping listit. Ta Young Adult Oscard, aga ma olen nagu üritanud kanatik. Tema nimega Dark One.
taaskord juba me, noh, lood räägivad sellest, kuidas mingi tegelane hakkab maailma päästma. Kuulta ette, kui sa avastad mingil hetkel, et sinu nagu roll on maailma hävitada. Ja sa oled noor ja kui mõtled, kui shit käeliva, see oli küll halb uudis. Et mis ma nüüd selle teemadega peale hakkanud? Käsk on käsk, jah. Ei, noh, see on nagu, see lugu ongi selles, et köödima, et see ettekuulutused ei ole alati nii väga nagu ühest mõistetavad. See Reconers on eesti käes ilmut, ma ei tea, valitus lugelt on, et see. Reconers on siis kõdi vastavalt see sari, kus on kõi jangadalt. Esimene raad mulle meeldis, teine oli sõike nagu nii, ja kolmas oli nii. Ütlesin nii, et see kolmas oli parem kui teine. Ma ei oska isegi teisele kolmandale vaheta, aga minu vastu esimene raad oli tõeliselt teha. Ehk siis köödima, selgub, et köödima, et mingid juhuslikult ilmestavad superpowerid ja siis selgus, et elamasti nad ei kautusta üldse nagu kui õilsult reismärkidel, vaid tegelikult väga egoistlikel, väga vägivaksetel viisidel ikka õttavad seda. Jah, elu on see. Teine osa oli see tuttud. Tuff lukke. No, ta keegi võib-olla meenutab seda, mis on see superhero, see sari oli see Boys. Boys, jah, The Boys. Samas oli Veskimehel ka ju üks teos samal. See Boys on pigem nagu lähemal sellele. Ja, aga see on... Reconersis tehti kuskul seda lauamäng ka. Muide, Reconersist on tüübil plaanis kirjutada nüüd lähimate aastate jooksul nagu peegeltriloogia või paralleeltriloogia nimega Apocalypse Card. Ta kirjutab seda teise tüübiga, kelle nimi on Dan Wells. Ja ma arvan, et see on pigem niimoodi, et tema pakub palju nagu idee ja kõik juba Dan Wells kirjutab. Samad, mina leian, et asja lõpetas, mis seal enam kirjutada. Oh, see on nagu palju teha veel, sest Apocalypse Card on kirjand selle teist pidi. Eks siis kõdi need tüübid, kõdi ma tungi vajadus teha head ja siis kõdi ma... See on midagi muud, siis ei ole enam samas. See on täpselt samas. See ongi see, et põhjus, see mis käivitas selle protsessi, see nagu on ühel on töötab ühte moodi, teisel teist moodi, see on nagu medali teine pool alati. Ja kui sellest, mis puutub sellesse, siis kõdi ma... Kätte maksitest tuleb ka kõrval raamat, kus on Reconers Texas. See peaks tulema ka järgmine aasta. Texas Rangerid põhimõtteliselt tema superhirode vastu. Okei. Okay. Aga Revers on enam nagu see sõrmuste lisand. Ma arvan, et see on pigem nagu lihtsalt sa, kui sa võtad tema järjekordsema mooli, nii väga Orson Scott Card. Ta kirjutas ühe raamatu, kirjutas kõdi näiteks kõdi Ender's Shadow, mis kirjutas kõdi pärast Enderit otsa. Ender Game oli seal, ta kirjutas teise raamatu otsa, Ender's Shadow. Mul kusjuures meil oli see Ender's Shadow rohkem kui Ender Game. Enderi varju. Jah. Ta kirjutas nagu... Enderi vari. Aga kui sul on need sõrmus väga meeldud, siis pimene see sõrmus on ka. Kalt saad mõi on seal nagu rädi keskus. See on veel sõike sali nagu ritmatist, mille ta üritab nüüd raamatik kirjutada. Ja esimene ilmunud köödi ma, aga seda ma kaks siia lugeda, ma oskan seda kommenteerida. See on sõike keskmine koolikaasest. Suurepärane maagiumaagid jälgivad maastik jälle. Aga poistet kohas peale jääne 12-aastane poiss saavutust sisse ei tooda, et keskmise kooli jääraamad. Selge. Ma ilmselt loetan mingil läbi, lihtsalt kõige ei ole praegult jõudnud. Ja nüüd on nagu siis tiima see, kuidas on niimoodi, kvadroloogia või? Ja kui ilmub neli raamatud, siis on triloogia kohal raamatud, neli on kvadroloogia, kvatro. Neliloogia. Sapik-sapik, ühesõnaga see, Teka. Mille esimene raamat on Taevaselend, mis on tegelikult omamoodi halb tõlge, sellepärast, et see oli tegelikult eskadrili nimi. Ja kui te ette, kui meil on Taevaselennu eskadril, see on kõrge nagu leid. Esimene siin kõrge hästi, jah. Ja. Et selleks tasunud kõdima pigem nagu leida mingisugune parem tõlge sellega, aga noh, see on põhimõtteliselt oli, see on taaskord, on nagu sõike naiivne noorte raamat. Kuidas kõdima
meil on tegelikult selline fašistlik režiim, kus tema, noh, inimkond on nagu mingi räige tule all, see on mingi elavad väikse planeedi peal, kus käib mingi iga natuke sadakant tehakse ikkagi pommitamas. Ei, nagu ütles, et siit on pilpa peal üles, üldse elus. Jah, et hämmastavad, et siit on pilpa eriti see, et tal on nagu, kui ilja on nagu loe, et tal on nagu põhjus, et tal lihtsalt pannakse nöör kaela ja kõne tema mängust välja. Aga no okei, okay. Ja loomulikult leiab sõike teerana, leiab ka tema iidamas taanemas sinna jäetud mingisuguse teisi intellekti ja kosmoselaeva, millega siis peo. Ja. No kui üks on ju kondus ja see oli lihtsalt olema palju tehnikat nii palju üle. Jah. Aga noh, see on nagu, selle lool on täitsa, ta on, ma olin täiesti nagu pist off kõdi ja mida kõdi kelvasse kõdi kirjutatakse, siis ma saanud, või ta veel, see on laste raamat. Ja mida ma siin kritiseerin kõdi, vaad see, et kõdi ma kinkpoora kõdi ma ei ole tegelikult sõpid nii piirika, kui ta nagu raamatus on. Et sa pead arvestama sellega, et publiku pead arvestama. Kasutas ikkagi olemas oleva füüsika seadus. Selle point on adekvaatne ja sarja teine raamat on tegelikult tükk maad parem kui esimene. Toetutus esimesele ja ma olen nagu, ei kahetsa, et ma seda lugesin. Ja ma ütlesin, et teine on tõesti parem. Ja ma olen nagu kolmandale ja neljandale, kolmas ilmub 23. novembril see aasta. Inglis keeles, loontavasti varsti ka eesti keeles. Ots, mida siis sa kaotad seda välja anda? See ole, et natuke mille kõigusest saab. Meid kasu keeles. Kui juhtud andis sul selle tisaldatele? Mis ees? No kuule, ta teab internetiga suur lagi kirasat iganes. Ühesõnaga, 23. november see aasta ilmub kolmas raamat välja. Ja neljas raamat jõuab 2023. Selle järgmise raamatu nimi on Cytonic. See on see tema nagu superpower nii-öelda, millega ta suutis köödi masinatega konsulteerida ja millega ta suutis köödi ma näha siis köödi vastavalt hüperruumi põhimõtteliselt. Käsi masina. See oli see ka köödi ma power of shit. No mida ta hakkas juba esimest raamatu soovitada? Jah, millest on tuli jama nagu selles lõpus. Aga ja neljas on siis Defiant, mis on siis tõenäoliselt läheb algusse tagasi. Sest see asi, kus ta ennast nagu värvatav asi, oli Defiant Defense Force. Siis Defiant... Et mida iganes see tähendab, eks ole? Seal on nagu see, et ma just isegi seda kalmeeti mõtlema, kuidas see konteksti juba on. Anyway, see on täiesti nagu adekvaate lugu. See on eesti keeles ilmunud, kes kõdi muud keeli noe, soovitan lugeda. Ja eriti kui on olemas nagu majas nagu noored lugejad, siis kõdi kindlasti väga tore. Aga mis on põnev, on teine pool, see kõdi kosmeerilood. Sest kosmeerilood on selles mõttes, see kuvab kogu aeg läbitavad tema mormoonus, ütleme siis niimoodi. Mormoonid on selles mõttes huvitavad tüübid, et nad on hästi sisepoole pöörd. Selles mõttes, et nad on kõvad piirangud, aga mis kehtu saab nendile endale. Nad ei kritiseeri teisi nii väga. Nad on lihtsalt see, et... Nad on pigem nagu see, et näiteks kõdi mormoonid ei tarvita alkoholi absoluutselt, mitte nagu, noh, isegi üldse ei tarvita. Nad on nagu inimesed, kelle kätte sa võid oma kassi jätta ja sa tead, et see nagu, noh, sa peab muretsema. Aga nad võivad sellest midagi muud teha. Ei, nad on nagu okei tüübid. Lihtsalt vajab vastu... Kui sa jõudad mormooni kätte kasti õlut, siis sa tead, et sa saad selle kätte. Jah. Aga sa võid sisata natuke see väsidus. Ei. Nad on selles mõttes, et leidud, et kui sul on mingi käsud ja keelud, need kehtivad ainult sulle. Et sa ei... Nagu, et kui sa nagu enda nagu leegitega elada ei suuda, siis teised... Nagu, mis on üks teistele pähe suruga. See kõlab nagu teistele, nagu common sense ütleb mulle, et see ongi nagu su reeglid on tegelikult ise enda jaoks pöösenikud. Ja nad on üsna sellised kõdi askeetlikud, nad on üsna sellised, nagu üldsin, alkohol, seks väljapool, abielu on täiesti nagu out. Ja kui suur enda abielu on? Nad varem, mingil perioodil olid nad arstasid polügaamiat, aga see... Nad lõpetasid selle 1890 ära ja 1904 kuulutas kirik selle nii-öelda, et kõdi ma saan täitsa out, et ta keelatud.
Mis suvaline kriis? Mina aga, ma pakun, et nende see... See oli liigi surve, jah? Need teised naised on lihtsalt palgalehed, nagu teiste nimelt imetusega, nagu kodud... Ei, üldiselt oli see 15 aasta jooksul, nad köödima... Võtsid oma vaatud ümber, seal tegelikult ka riili nad tegelikult ostasid, et kõdima, et okei, see läks võibolla vesti lapsi moogu. On olemas mingid fundamentalistikud kõdima sektid, mis loomulikult kõdima võtsid, et õõõ, mul on 10 vesti, vähemalt, okei. No kõla vesti. Jah, kõla vesti. Aga praktikas on enamus mormoone, mis on siis kõdima 95-6%. Et tegelikult on selgelt sellised köödima polugaamsed. Ütlen nii, et kui Sanderson olis polugaam, siis ta olis õitsinud aastat polugaam. Võisegi ütleks midagi seda köödima. Igal juhu, kui te ootate nagu köödima mormoolide raamatust seksi, ootate sealt alkoholi köödima tarvimist nagu positiivses võtmes, lõue ei kuulustage ära. Isegi ropedada ei suudane tüüp korralikult. Ta võtleb valimel juhul, ta võtleb välja mingi ägeda kõdima sõna, mis võib olla on ropp, aga mis tegelikult ei oma mingit tähendust. Kontekstis võib ta ropp olla, aga lihtsalt tegelikult ei ole see ropp. See on lihtsalt tähekombinatsioon. Jah. Need on veel hullemad tegelikult. Jah, need on sellised salakaamad. Jah, salakaamad. Salakopendajad. Et Sanderson on nagu kuulnud selle poole pealt, et ta on nagu, nimetakse maailmade loojaks, et siis ta nagu on väljavõtaja. Mul on kusjale siin kirja pandud, Sanderson peab sellest asja koos nüüd juba 4 vahepeal 3-ga seda, mis see nime ongi, see podcasti. Meie nime on Grinding Excuses, kes pole seda kuulat, ma soovitan seda kuulata. See on tegelikult selle teema on see, et kõdima see nagu see slogan või niimoodi on 15 minutes because you are in a hurry and we are not very smart. Ja see põhimõtteliselt räägib nagu kirjutamisest, sest kõik need autorid seal taga, seal on 3 autorit oli taga, arvselt oli siis ta ise, siis Dan Wells, kes ma läksin küll aga koht kaotas siin asju teha, ja sõike mees nagu Howard Taylor, kes teeb komiksid nimega Schlock Mercenaries. Kõik 3 on kusjas mormoonid. Hiljem on ka meil ja hiljem, 6. hooajast oli juurde see mitte mormoon esimene, kelle nime oli siis Mary Robinette Kowal. Mary Robinette Kowal tarkab silma selle poole pealt, et tema lemmikraamat on Jane Austeni see, mis ongi see, Uhkus ilarvamus või? Ja siis ta pidevalt refereerib ja kasutab seda motiiva seal. Aga jah, ta on science fiction writer ja käidi ta on kõik seda endine nukujuks. Ja arvukas ta on vähemalt ühe huga võitud ja teda on, neid kõik on meeldi kuulata, kui see on nagu oluline. Sest podcastide puhul, kui inimesed räägivad ja kõik kustab bla bla bla, talking head bla bla bla, siis kõik ma 3 sekundiga tüüned ära. Aga neid on, no lihtsalt puhast kuulnud, paned selle mängima, pead auto kuhugi või läksin jala tööl lähen, siis ma kuulan 2 osa ära ja see on nagu lihtsalt, ma naudin nende nagu sõnaseadmise oskust. Ilmselt räägelt on näha, et kirjanikud räägivad asju, mida nad tõesti aduvad, mis on nende nagu kuld. Ja selle käigus on tekinud sõike asi nagu Sandersoni nii-öelda 3 reeglit, mis muidal on selle mõttes olulised, et kui kunagi on plaanis kirjutada sõikest asja nagu fantasy, siis tegelikult Sandersoni reeglid tasutakse võtta omale nii-öelda nagu südamesse. Sest seda aitavad seda maagiat nagu maailma paremini isutada. Selle 3 reeglit on siis nagu Newtoni 3 reeglit. Esimeneest on see, et autori võimaldus, et kaotada maagiat olukorra lahendamiseks, on võrdeline sellega, kui hästi lugeja mõistab seda süsteemi. Eks siis, kui sul on mingisugune asi, siis mõnes on sitte karu ise lugejaks seda. Siis on nagu, kõlab see nagu kõndima sõike, noh, lambist välja imetud, kõdi lahendus. Aga kui lugeja tegelikult mõistab maagiat ja siis kõndima kirjanik kaotab seda kavaralt ära olukorra lahendamiseks, siis kõndima tegelikult ka juba väge plaan, eks ole, sõike tunne tekib nagu lugejale. Ja see töötab nagu
aga kui jah , kui öeldakse , et kuradi ma Harry Potter jälle mõtles välja mingi laheda nipi , mis ta nagu kogu aeg on teinud , aga lihtsalt nagu varem pole pidanud vajalikuks mainida , siis see nagu tundub nagu sihuke petukas . teine reegel , mis tal on see , et nõrkused , piirangud ja võimete hind on tükk maad huvitavam kui võimed ja maagia ise . ehk siis kuradi ma , et igal asjal on hind , kui sa sellest midagi maksma ei pea , siis see ei ole väga huvitav . sa tahad teada , mis on selle asja väärtus ja väärtus on alati läbi hinna . ja kolmas on see , et võimaluse korral tuleb kasutada olemasolevaid süsteeme , maailmu , asju . et ja mitte mõelda välja uusi , sellepärast et iga kord , kui sa paned nagu mängu uue nagu teguri , hakkab nagu vanas mingid asjad töötamast . seetõttu lähtu olemasolevatest asjadest ja ära mõtle uusi asju välja . see on oluline sellepärast , et see muide kumab ka läbi tema raamatutest nagu üldisemalt , sellepärast et ta kirjutab raamatuid järjest ja järjest samades maailmades . ehk siis ta kirjutab jätkusi . ja uusi asju peab välja võtma , muidu see raamat ei tule  ei , pigem on nagu see märk , et ta ehitab olemasolevat asjade peale , sest muidu ta peaks hakkama jälle nagu otsast peale ja kõik on nii segane puhas . ta lihtsalt leiab , et kui sul on mingi asi olemas , kasuta olemasolevaid asju , ära mõtle uusi asju juurde , kasuta olemasolevaid . kui ta teeb , ta räägib . Don't fix it . jah , if it ain't broke , don't fix it . selles mõttes , et . ütleme nii , et sellesamas tasemel uusi asju on lihtsalt kirjutanud niivõrd palju , et uusi asju on ikka  see mõte on natuke teine , see mõte on eelkõige see , et kui sa kirjutad raamatut , siis kasuta olemasolevaid asju , ära pane sinna juurde uusi asju . see on nagu kuradi luhtus kõikide jaoks , enda jaoks eelkõige . ja see on nagu , ta ise eksib ja kusjuures ta ütlebki mängu see nii-öelda see Sandersoni nullist seadus , mis on nagu see , et kui sa pead reeglit rikkuma , siis tee nii , et oleks kuulus . Konkreetselt on see , et R do it on awesome või ehk siis , kui sa hakkad reegleid rikkuma , siis tee seda nii , et oleks cool . no tee seda suurelt . kes on mänginud sihukest rollimängu nagu Paranoia , see teab , millest nagu juttu on . Paranoia mõte on see , et rollimängus , et sul on kuus elu ja kui sa tundub , et surema hakkad , siis tee seda niimoodi spektakulaarne . kõik mäletavad . et kõik mäletavad ja siis hakatakse elu toimima . ma ei tea , kas on õigesti aru sain , aga selle asja nimi kuskil fantastikas on Boromirimine . jah , Boromirimine kõlab nagu see , kui sa tundub , et kuradi ma saan siit kuradi puhta jalaga ei pääse , siis kuradi ma suren niimoodi , et kõigil tuleb pisar silma või siis nii tohutult naljakas , et kuradi ma järgmine kord on sul nagu kuradi ma hoitaks sind nagu sitta pilpa peale . Entertainment value , see on nagu mäletan nagu rollimängu grupp , kus ma olen , seal oli nagu see , et oli running gag oli see , et meil oli half giant , kes oli kuradi loll kui lauajalg . aga värk oli see , kui sa sured , kuku näoga vaenlaste poole . et äkki saab teha ka lateral damage'it lihtsalt sellega , et sa oled nii suur , kaalud pool tonni , kukud kellegi peale ehk veel . see on kollateral damage jah  aga need Sandersoni nagu need maagiasüsteemid on nagu tohutult põnevad . näiteks seesama Mistborn . mul on siin , ma viitsin nagu väga pikalt enam rohkem vajatada , varsti peab tund läbi saama . et see Mistbornis on sihuke värk , et Mistbornis on tegelikult kolm maagiasüsteemi sisse ehitatud . see on . ah ei , okei , et Mistbornis on kolm maagiasüsteemi , üks neist on Allomantsi , mis on siis tema põhimõtteliselt sulamite maagia  ehk siis kui kutt konsumeerib metalli ja siis ta saab mingi power'i . ta enamasti nagu on tüüpidel on siuksed topsikud kaasas , mille sees on siis nagu metalli laostud , et ta kiiremini seeduks . et siis tuleb see topsi nagu hinge alla ja saab näiteks tema , no seal näiteks on need coinshot'id . Coinshot on nagu tüüp , kes suudab juba lükata endast metalli eemale  mis tähendab see , et kui näiteks kui tema viskas nagu , viskas siin müntidega , siis kuradi lükka sinna veel taha ja sul on kuradi perforeeritud täielikult . et siis ma lükkan endast eemale neid münte nii tugeva jõuga . ja muidugi on see probleem ka , et füüsika eeldab sihukest asja , et igale jõule vastab vastujõu . mis tähendab see , et näiteks kuradi , see on just see teine maailm , kus on see
see Mistborni, see viktoriaanlik nii-öelda ajastu, eks siis, mis veidike meenutab siis nagu aurupunki. See on see, et hüppad katuselt alla ja maandud täpikkanalisatsioonega kaare peale saad lükata ennast eemale ja see maandud nagu põhimõtteliselt pehmelt. Et sa lükkad... Kui sa oled nagu paned piisavalt jõudu sisse, siis jah. Aga see on nagu, sul on vaja metall ja seda põletada, et seda järgselt sa saad. Aga põhimõtteliselt on jah, et see on nagu tüübid nagu hüppasidki niimoodi nagu no, metalli pealt hüppused jaas hüppata, sest tõukad metalli endast eemale. See on nagu teised tüübid, kes tõuvad metalli enda poole. Et praktiselt igal jõul on nagu vastajõud, see on omalt jälle võimas, eks ole. Et on näiteks kõdi, saab teiste meeste kest relve ära kiskuda ja mingit siukese asja. Mistbornid olid siuksed tüübid, seal oli üks kokku ja oli algselt kaheksa powerit ja Mistborn siis oli tekevad kõik kaheksa, enamustel olid üks. Seal olid nagu asja, mis nagu mõõtasid taju, oli asjad, mis mõõtasid nagu ma ütlesin nagu metalli, nagu said nagu lükata tõmmata. Ja lisas, seal oli ka mingid tervisega asjad, siis kõrdi seal alloys, see on siis nagu alloy, sellest ingliskeelest alloy, mis on siis nagu metallid värgid. Teisel aastal tekisid uued metallid, mida antasid tuntud, nagu ütles kaadmium, alumiinium ja nii edas, eks ole. Siis teine asi oli, sa mõtled, seal oli kui teie vaatku kontrolli nimed üle. No, siin. Tõenud sasse vaata. Oli ferrokemi. See on siis sõike värk, et sa mitte ei kuluta metalle, vaid sa paigutad midagi metalli sisse. Seda, selle just selle viktoriaalikus aastas oli nagu väga narekalt pruugitud, kas kõik üks kutke siin ingi kogu aeg nina tatine. Aga hiljem, kui tal oli vaja ennast kiiresti hiilida, siis ta nagu sõidab nagu välja võtta nagu varukast. Ehk siis tal oli käe oru, et sa oled kuhu ta lihtsalt kõdi pidevalt salvestas oma tervist. Ja ta oli päris nagu lahe, ta mõtles, et ta oli kogu aeg kõdi, kogu aeg raavatud nii tati ja luristas kõdi, kõhis valedel hetkedel. Aga siis, kui oli vaja, nagu, kui nagu kuuri pähe talle endale, eks lasta talle, siis kõdi kutju, mida? Ja oli tagasi back in business in no time. Seal on nagu asja, mis puhutsed aega näiteks, et sa aega kiiremaks, aeglasemaks, see oli siuke, et kui käid niimoodi lähed tööle, no. Aga käid ja vaikselt paned nagu aega kõrvale. Ja siis kui aeg käes on, siis käid kui nagu see flash, vaata või see quicksilver. Et sa said nagu aeg seisab seal, oled ringi joosta ille kiusega. Et sa valid oma... Aga ikkagi nägi vahel, et seda aega käes. Jah, et see ei teki nagu õhust. Nagu, kui ühel puhul sa paned siis metalli ära, sa siis saab selle asja. Teise puhul sa pidid sinna akumuleerima, et töötas nagu oma aku, panid oma energia sinna ja pärast võtsis selle välja siis, kui väga kätte jõudis. Aga see jõudis jah. See on nagu tavaline, mis on, et on see au, mis on nagu vahetud. See oli muidugi lahe asi, et mõnikord on see asi niimoodi, et sul on nagu topel pluss. Näiteks üks oli see, et üks tüüp suutis salvestada oma kaalu sellesse sisse. Massi. Tammi oli sõnelikud, eks ole? Jah, jah, jah. Niist ta käis hästi kergel sammul niimoodi. Ja siis oli vaja nagu ühe korda pidi põgenema. Ja see oli see, et ta võttis kõik kaalu korraga välja vajus läbi põrandu. Või näiteks, kui sa nagu võitled kellegagi maaduse hetkel, võtad nagu näiteks selle nagu kaalu välja selle hetkel, kui sa oled korraks tema peale sattunud. Ja see on nagu nii oma märk seal olnud. See on tegelikult klassikaline näide, kuidas seda sai kasutada. Et nagu vaata, kui sa tervise puhul on nina tatine, see oli nagu no, kind of halb, eks ole. Aga sa ei saa kerge sammuga käia ja pärast veel enda kasutada siis, kui tahad nagu raskust juurde vajutada mingitele asjadele. Aga kutsjale on pidevalt oma päriselt palju, kui seda käida vaikselt kogud seda energiat ja siis lähed ja lööd selle. Jah, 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 see on see kohe kogud seda. See on nagu kontseptsioon on veidike sarnane. Ja siis on... Siis oli see kolmas power, mis on see hemalurgia. See oli siis nagu veremaagia, see oli see värk, et sa said lihtsalt teise mehe asja nagu tuuli panna. Eks siis kui põhimõtteliselt seal löödi sul kehasse mingit naelu, kus ühe, nagu löödi see nael löödi läbi kahe mehe, ühe käest võeti teisele pandi. Aga see oli siuke nagu looti nagu super evilik, see pealegi seal oli räägi kadu sees. Aga need kolm asja oli põhimõtteliselt, see hakkati maailma nagu läbivateks maagiateks ja nagu absoluutselt kõik, mis seal toimus, oli kuidagi sellega seotud. Aga nagu sa rääkis, et mingi õppesindis, keel on kõik omadused.
jah , seal on näiteks kuradi juba , seal ongi sihuke asi , et selle esimese raamatu nii-öelda noh , negatiivne kangelane on siis sihuke tüüp , kelle nimi on , ei ole , I shit you not , on Lord Ruler . ülikõva vall , eks ole . aga pärast muidugi tuli välja , et ta oli nii-öelda antikangelane , ehk siis ta on , antikangelane on oma olemuselt see , et kes ei ole otseselt nagu halb , aga lihtsalt tema meetodid on võib-olla küsitavad . et ta tegelikult oli klaaris tunduvalt suuremat probleemi , lihtsalt võib-olla niimoodi , et see enamustele inimestele ei meeldinud , selle käigus lõi ta ka Mistbornid . ja Mistbornid oli siis see , et kellel olid kõik võimed kõiki metalle põletada , aga ajapikku natukene ma noh , see vereliin nagu hajus , eks ole , ja tekkisid nagu olukorrad , kus ainult üks nagu põletamisviis tekkis . ehk siis olevat üks power . see on nagu näide sellest . teine näide on näiteks ma sihuke asi nagu see , mis muide on tõenäoliselt kõige parem tänapäeva fantasy üldse , on siis Stormlight Chronicles . What? Stormlight on siis praegu sõitnud neli raamatut . Eesti keeles mitte ühtegi . Sanderson peab seda ise oma nagu magnum opuseks või nagu umbes niimoodi nagu Kingil on siis on see Dark Toweri sari või siis näiteks noh , Jordanil oli see Wheel of Time või siis juba miks mitte , George R. R. Martini see juba Game of Thrones on tema nii-öelda nagu . Martin on see ta on tegelenud sellega jah ? kui hästi läheb , on see aasta raamat on olemas , aga noh , kui nõus . ta lubas juba aastakümneid ära . lubas igast asja jah , aga me räägime , mis Martin lubas . ühesõnaga , tal on neli raamatut ilmunud ja seal on niimoodi , et ta suudab juba üsna osavalt vältida oma nii-öelda klassikalist formoolsust . et ta lihtsalt noh , ei räägi teemadest , mis juba võib-olla nõuaks nagu roppu vandumist ja seksi ja vägivalda  aga see on see maailm , kus on kuidagi ilma teistsugune maagia , see on nagu sihuke veider koht , kus inimesed on rollinud maailma , kus on juba elavad mingid teistsugused tüübid , see on tihtipeale , see on nagu naljakas selles mõttes , et enamasti kui me loeme nagu fantaasiakirjandust , siis me tegelikult ühte või teistpidi see fantaasia maailm on mõnes mõttes meie maailma kõverpeegel või siis pidi ma isegi mitte kõverpeegel , vaid lihtsalt kuvand  väikeste mööndustega , kus on näiteks maagia . ta oli nagu suutnud teha maailma , kus see oli täiesti teistsugune . et sa lähed , et seal oli nagu see , et inimesed olid kolinud teise maailma üle ja siis ajasid seal oma asju . aga selle maaga on taaskord selle search binding , seal on sihuke asi nagu stormlight , milles nagu nimigi ütleb , eks ole , mis on teatavat sorti energia . seda on väga raske seletada niimoodi , et ma parem isegi ei püüa sellise asja juurde . aga see fantasy sari , see Stormlight Chronicles , kui on nagu inglise keele nagu oskused on olemas , natuke rohkem kui lihtsalt , et oskad nagu yes ja no öelda , siis see konkreetne sari on must have . see on nagu ilma igasuguse küsimata , kõik nagu drop everything ja see on nagu must have . see on high fantasy , aga kas sa oled sellest high fantasy'st lugeda seda Peruma või kõike neid kuradi paksu juba ei ole ? ei . sellega ei saa võrrelda , et see . ma ei oska võrrelda , sellepärast et ma ei saa , ma ei tea , aga ma lihtsalt . Eesti keeles . tungivalt soovitan . Bossoff oli või see tagasi võetud sau oli . ma tungivalt soovitan Stormlight Chronicles lugeda . see on teine . kell läheb , tund aega sai läbi , ma olen jauranud siin , keegi tahab midagi veel ? ei , ühesõnaga , on sul ilus tervis ? ei , mul on küsimus . ma ei ole ühtegi nendest sadadest nii tugev , aga kuulasin , et hirmus huvi , et millega ma võiks alustada  mida sa tahad ? Eesti keeles on meil Toku ja Bolsa , võtke tõenäoliselt lugeda eesti keeles , siis ei ole valitud sul . on ükskõik . kui sa tahad eesti keeles lugeda , siis tõenäoliselt Rekonner , Tera süda , Steel Heart  kui sa tahad lugeda inglise keeles , siis on seal kaks võimalust laiali lastes . ma soovitan personaalselt oma vaatevinklist lugeda sihukest asja nagu see Stormlight esimene , The Way of Kings .
ja teine raamat on ka ilmunud. Niimoodi, et see on selline, et kuigi Sanderson on nagu üldse kaks raamatut aastas ja hulk peab pidema kraami. Niimoodi, et see on nagu safe investment. Aga kui tahad lugeda lihtsalt nagu, kui tema nagu käekirja, aga kannatad ära veidik nagu see, selle Mistborni nii-öelda lapsikuse. Mistborni probleem on see, et Mistborn on tema nagu esimene avaldatud sari, kes teile antis on esimene raamat, aga Mistborni triloogia on ta kirjutanud põhimõtteliselt ülikoolis. Eks siis, kui sa kannatad ära nagu hulga naiivisest, siis tegelikult see on okei. Elantrisest, jah, okei. Okay. Elantris on see, mis on üks tervik teos, sa ei investeeri ennast kohe sarja sisse, aga sa saad sarja Sandersoni essentsi kätte. Okei, okay. Elantris, elanikult. Aga Elantris on muidugi lisa, Elantris on maailmas on lisalugu. Emperor of Soul oli. Jah, aga ta oli natuke see maailmas. See on Koshneeriumi versus, mis on kõik selles mõttes, aga samas see maagia on niivõrd erinev elantrisest, et ta võiks vabalt olla erineva planeedi erinev. See on kõselast pull, see lugu, see Koshneeri lugu on tegelikult selle veel kõdi nagu see nagu suur ark on. Koshneeri lugu räägib tema sellisest jumalamoodi tegelast, mis oli Atanasium oli ta nimi ja mingid tüübid kooksid ta maha, lõikasid tema 16 tükiks ja iga tükk nagu sisaldas mingit ühte tema mingisugust tahku. Ja siis kõdi viiks panema tüki vajama oma reedi peale. Ja siis juhtus see lugu, et noh, loomulikult esialgu oli kõik chill ja grill ja värkiks ära. Netflix on chill oli. Ja aga siis mingi rekki kohtus sõike piinik lugu, et hakkas omal sõksima. Ja noh, seal tekib ka, there can be only one. Aga Skonto siiti üks küsimus, ma just praegu kuulesin kavas, et pärast on Sanderson 101, mida see 101 tähendab? 101 on Ameerika maailmas on see, et umbes nagu ülikooli või noh, ütleme kooli esimene klass. Okei. ABC Basics. 100 Basics. Siis lõpas on olnud, et ühesõnaga Sanderson on see on esimese korruse esimene tuba, põhimõtteliselt on nagu seda hotellidest, kui tahad teada, mis seal on. No see on ka tavaliselt administraatorid, nii on kuvalt kõrgutatud. Aga oled siin avaldanud? Teate ka, et Ameerikas jõuladmist on esimene korrus, on meie mõistes teine korrus. Kui ma õigesti mäletan, siis tehnika ülikooli esimese korruse 101 oli suur auduga. Pidulik. Kurb, kõtti tuli. Me oleme pidulikud laulavad. Ma tahtsin küsida selle kohta, et ma hakkasin mõtlema nende inimeste kohta, kes suudavad aega säästa. Et kui siukene inimene paneks näiteks 5 aastaks vanglasse, kas ta saab ühe päevaga... Põhimõtteliselt küll, jah. See on best ever. Sa hakkad juba kõdi maailma sisse elama. Iga kord, kui see olukord tekib, seal tekivad ideed, kuidas oma supermaurit maksimaalik kasutada. Lähed kõrgi murrad, panka varastad ära, peidad raha ära ja vahe, ütled, okei, ääme 5 aastaks vangi, okei, tšau. Järgmine mõte, mis mul pähe tuli, oli kiirjooks. Et kui tehtäkse pool tundi endale, varuks paned ja ta kiirjooksus starti, võtab see pool tundi välja ja paned välja. Jah, täpselt. Sain Bolt ei ole tegelikult, ta päris inimene. See, jah, Sain Bolt, see on see, mida sa praegu manifesteerid seal taga, on selline asja, et sa põhimõtteliselt manifesteerid Brändersoni 3. seadust. See on see, ehita oma asjad olemasolevad asjade peale. Ehk siis, sul on põhimõtteliselt, et sa praegu juba esimese raamat on servast ideid hakanud treima. Ja see näitab, kui hästi see süsteem tegelikult töötab, ehita olemasolevad asjad otsa. Aga kas seda on võimalik kuidagi väldiste meegaditega kindlasti, aga kas inimesel on võimalik aega vanuks teha või mitte? Sellepärast, et kui seda on võimalik... See on dopingu kontrolli. See on dopingu kontrolli kõiki hinna osa. Ma arvan, et nad kõik proovida mitte. Ei, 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 ei
kontrolliga ei ole võimalik inimest kohe võtta. Ja ilmselgelt ei toimu, see on aus. Teie asi see, et kui seal on mingit kõrdi, saate oma mingit asju tõsta seal, igast värki, seal on nagu võimalik salvestada. Metallid... Alati prooviks siin. Kui teete seda ketas, siis seal on kõrdi, ma näitab, et tainus ketas, seda viskad seal on käinud kuu peale. Ja see on loolike panu kõrvale seda asja. Iga tuleb see kevast kivalt ära korjata kõik, et kõrdi on metall nagu jupinud. Muide, ma tõesti ei tea, mida Sash kavatses rääkida. Niimoodi, et ma tulistasin väga enda asjade järgi. Ta kindlasti tahtis ta palju olema. Küll ta räägi järgmine aastat. Järgmine aastat ta kirub ja vanub siit sinnast. See sobib meile. Ei, tambäht. Sõvat. Tervitasid juba Sashi. Tervitada saab, soovi lugu ka. Ei, Sashi aitse ei tervitada. Tervita seab. Et ma võiks nagu juttu rääkida igavesti, see mõttes, et kui on vaja nagu pajatada mingitel teemadel, pead jaanki mulle mikrofoni ja kõdi. Sa oled juba alkoholi vaikusega. Siis jah, küllab ma räägin, antud juhul on see värk, et ilmselt tuleb mõistlik lõpetada selle koha peal.